Angkro Aceh yo kena tamaka. Nangkro Aceh yo kon atayaka. Jika buka kiban yang hawaka. Jika rela kiban yang muka. Ai berbeda dah menjajah. Awak koh dalau sejarah. Hai munafik awak ungki sumbangan Allah. Berkata oleh awak kah indah tu zaman melihar. Gede mati kesuan nyawang demi kebangsa. Demi kepedang agama Aceh nyolam delat Allah. Lagi masa kejayaan Iskandar